tshaj plaws li, tuaj de zaub ua zaub ntse os cov phooj ywg. Zaub no ces tab tom zoo ua zaub ntse thiab ua zaub tsib na. Tsis txawj ua zaub tsib noj ces de coj mus ua zaub ntse. Loj mas loj tas tas. Cov zaub pem no los nplooj mas loj loj ntev tas zog li thiab. Twb pib txhawv zom zaws no ces tau muab de na. De coj mus ua zaub ntse os. Coj mus hau noj los noj tsis tag npaum ces coj mus ua zaub ntse. Tsam no tshav kub tiag tiag. De tau ib pawg ib thoob zaub no, tshav kub tsis kub zaub ntsis tag. Ua zaub ntse xwb ces ntsis haj yam zoo. Tau ib tsuag no thiab. Coj mus ua zaub ntse, coj mus tsaug hauv tsev. Tshav kub dhau ces coj mus tsaug hauv tsev na. Muab zaub de tag ces nqha nrig no, zaub twb txhawv tag ces nqha nrig li no xwb os. Es yuav coj cov zaub no mus ua zaub ntse na. Kua txob thiab tauj dub ces twb pib huam na. Kua txob twb tawg paj zom zaws os lawm. Muab zaub coj los tsaug ces tso ntsev rau es thiaj huv na. Kuv twb muab tsaug huv huv na, huv huv ces tom no ces tsuas yog yog zaum kawg xwb na. Zaub mas mos mos zoo nkauj tag zog. Tsaug tau li no ces muab coj los ntim cia xwb na, kuv tsis mos li na. Tso dej li no ces koj rau ntsev kom qab txaus txaus. Muab kiag cov zaub li ntawd coj mus tswm kiag tsij li no rau hauv no xwb na. Muab tso tau li no ces muab khaws coj mus, muab vov rau ces coj mus tso rau nraum zoov tshav kub kub es kom nws daj sai sai thiab nws thiaj qaub sai. Tus zaub no mas loj tiag tiag, kuv cov zaub xyoo no mas loj loj kawg na. Muab ib qho piam thaj me me coj los w rau saum no tso, mam li coj mus cia rau nraum zoov es tshav kub kub kom nws daj sai na. Ua tsaug ntau ntau rau lub sij hawm uas koj los saib kuv, mam sib ntsib dua na.